Ngon peue taneuk bloe. Meunyoe taneuk peugah jinoe ulama nyan berarti adak jeuet bèk geuék. Nyoe saran daripada droeneuh. Berarti nyoe tapeusalah Rasulullah cit jameun watèe geuék keu peumimpin, tapeusalah Umar, tapeusalah Utsman, tapeusalah Abu Bakar, tapeusalah Ali cit. Karena ureueng nyan jameun peumimpin cit nyang seubeutôi jih. Pakon ureueng nyan Jih peumimpin khilafah, kon peumimpin demokrasi. Muphom khilafah ngon nyan. Demokrasi. Kiban cara geupiléh khilafah ngon demokrasi, muphom droeneuh Teungku Mufti. Meunyoe memang ulama geuteupeue bahwa demokrasi nyoe bertentangan dengan Islam, mungken han geuék. Lôn seupeundapat peue dikheun, walaupun ditudoh awak khilafah nyan, awak ISIS nyan, jameun dikheun peue dikheun. Demokrasi adalah bentuk-bentuk yang menghilangkan agama Islam. Cara yang dipakai adalah ureueng Islam sendiri, ureueng Islam nyang carông diyue lawan Islam dari dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Göt, meunoe jih ata nyan Teungku. Nyoe pandangan lôn pribadi. Nyang po PAS uroe nyoe ulama, ilôn kon awak PAS, bèk salah sangka, ilôn kon awak PAS, lôn cuma masyarakat biasa. Nyoe cuma pandangan politik. Nyang peugöt PAS jinoe ulama. Ulama berperan memilih orang-orang yang terpilih menjadi pemimpin. Nyan tujuan daripada ulama. Engkah, lheueh nyan, man peue hana meuefek kepada ulama? Meuefek. Setiap tapeubuet sipeue-peue, pasti na efek. Setiap tabloe sipeue-peue, pasti na iteubiet péng ngon tabloe. Jadi, hana makan siang nyang gratis. Jangankan makan siang, meumakan malam hana. Jadi, meunyoe taneuk pike keu komen ureueng, taneuk pike keu komen ureueng, singoh tanyoe bèk lé tameudeb lam masyarakat, lam uteuen payah tajak. Nan mantong nyoe dunia sosial. Lam masyarakat nyoe beuna sosial. Peue arti sosial? Tanyoe harôh tateurimong, pro dan kontra nyan harôh teurimong. Pakon jinoe ulama geucok peran lam politik? Pakon han geupeulheueh keu politik laén? Iji meunoe Teungku, nyoe pandangan lôn pribadi. Tajak u laôt, takeumawi. Umpeuen sakap kiban. Umpeuen tuna kiban. Umpeuen surée kiban. Umpeuen ié kiban. Meunyoe mandum-mandum takawi ngon umpeuen PA, han jalan Teungku, lôn rasa. Mandum-mandum jih na peran droe maséng-maséng, na ngon tabloe dan ngon peue taneuk bloe. Meunyoe taneuk peugah jinoe ulama nyan berarti adak jeuet bèk geuék. Nyoe saran daripada droeneuh. Berarti nyoe tapeusalah Rasulullah cit jameun watèe geuék keu peumimpin, tapeusalah Umar, tapeusalah Utsman, tapeusalah Abu Bakar, tapeusalah Ali cit. Karena ureueng nyan jameun peumimpin cit nyang seubeutôi jih. Pakon ureueng nyan Jih peumimpin khilafah, kon peumimpin demokrasi. Muphom khilafah ngon nyan. Demokrasi. Kiban cara geupiléh khilafah ngon demokrasi, muphom droeneuh Teungku Mufti. Beutôi. Teungku Mufti bèk ka neupeuna-peuna laju ngon kon. Nyan Teungku Mufti, jih di dalam jinoe tapiléh nyoe tu ulama geuék, hana ulama hana agama nyan, hana agama, agama adu na. Ulama geupeupayong, geupeupayong, na geudong-geudong. Nyang meunan. Teungku Mufti neuteu'oh demokrasi nyan kiban, kutanyong bak droeneuh. Na hareuem meunurot droe demokrasi nyan? Bak teuh duek hareuem demokrasi, Bu. Teuh? Kon na hareuem demokrasi nyan? Nyoe meunoe lôn peugah contoh bagian bak droeneuh. Neuteupeue demokrasi nyan, kutanyong. Kan neudeungoe lôn peugah lé, neudeungoe lôn peugah, tina baru neubantah, kudeungoe lôn. Demokrasi nyan lagèe jalan, Teungku, muphom jalan. Rot nan ureueng meujudi, rot nan ureueng meujudi na ijak. Rot nan ureueng meurampok na ijak. Rot nan ureueng mabök na ijak. Rot nan ureueng jak beuet na ijak. Peu kheueh jalan nyan hareuem seubab ijak ureueng meujudi, seubab ijak ureueng mabök? Oke, nyan lanjut, pandangan daripada lôn. Lagèe tamat HP nyoe cit, lagèe tamat HP nyoe. Awak main judi na lam HP nyoe. Awak nonton filem blue na lam HP nyoe. Awak nyoe na lam HP nyoe. Awak deungoe dakwah na lam HP nyoe. Beres, beres. Lanjut ju. Sekian, buka, buka, ci peugah. Meunoe, meunoe, Teungku. Berarti demokrasi nyan berarti hana hareuem meunurot droeneuh meunan. Berarti meunyoe neupeugah meunan, demokrasi nyan negara sekuler, Teungku. Berarti sekuler nyan neuteupeue, Teungku. Sekuler nyan geupeupisah agama deungon peumeurintah. Jadi jinoe nanggroe tanyoe meunyoe mantong negara sekuler nyan, nanggroe tanyoe teutap lah, berarti demokrasi nyan sidroe ureuëng pungo mantong bisa jeuet peumilihan, jeuet coblos bak TPS. Kan dub ureuëng pungo jak piléh peumimpin. Kan lagée-lagée jameun masa-masa khilafah, khilafah nyan ureuëng-ureuëng teupeurcaya, nyang lagée-lagée ulama geuyue, peunan lagée-lagée sahabat geuyue baiat, peunan nyan. Geubaiat lagée, geubaiat ureuëng-ureuëng teupeurcaya lagée-lagée Abu Bakar. Nyan jeuet peumimpin. Meunyoe sangkira lagée tanyoe tabaiat-baiat nyan ureuëng pungo jeuet peumilihan jeuet bak demokrasi, peue haba man? Man nyoe ka geuék ulama pakon putra na salah man lom. Iya, lagée umat, iya. Nanti umat ka meuninggai. Iya, meunyoe ulama, meunoe Teungku, meunoe Teungku Mufti, lôn tangga bacut. Meunyoe ulama geuék geutuoh berarti huköm Islam, geujalankan huköm Islam, nyoe kon huköm, kon negara Islam tanyoe nyoe. Meunyoe ulama ka geuék keunan pam geupeugét peunan geuputuskan sipupu deungon kon seujarah Islam, berarti reuloh nanggroe nyoe. Peue jak beuet teuma Teungku nyan? Nyang meunan. Ji meunoe nyan Teungku, bacut Teungku, ji meunoe nyan Teungku. Kan meunoe, kan meunoe meudeh, ateueh nama kon khilafah nanggroe nyoe, teutap hareuem ulama ék nyan, ék mantong ateueh nama mantong demokrasi. Berarti droeneuh cuma neumita, keubayan lah, cuma neukalon hasil tanpa neukalon proses. Iji mandum-mandum nyan berproses Teungku. Oke, oke, Mufti. Mandum-mandum berproses. Nyoe bacut, na peurtanyaan saboh kan? Na peurtanyaan, jameun geupeugah, nyoe haba ulama kon haba lôn. Nanggroe ilée kacok baru kapeuduek lôn di dalam. Jinoe pakon na haba ulama, lôn ilée kapeuduek dalam baru kacok nanggroe. Nyang kiban pandangan droen? Nyang ka haba lôn, haba ulama. Ci lanjut. Jameun berarti geuyue cok nanggroe ilée baru geuyue peuduek ulama u dalam. Jinoe pakon geuyue peuduek ulama u dalam sigohlom geucok nanggroe? Mangat jeuet geucok nanggroe geupeugah. Mangat jeuet geucok nanggroe. Pajan nyan ulama teuh nyang peugah mangat jeuet geucok nanggroe? Sang lôn rasa ulama hana geupeubit tutoe nyang lagée nyan. Kapeuduek lôn dalam mangat jeuet lôn cok nanggroe. Nyang na geupeugah sang bak visi misi PAS untuk kesejahteraan rakyat geupeugah. Hana geupeugah untuk geucok nanggroe. Sang meunyoe lôn baca visi misi daripada PAS. Kan, yakin bahwa misalnya na dalam geupeugah Islam di nanggroe Aceh secara kafah. Nyan yakini buet nyan masih. Kan lagée nyan visi misi PAS. Neubaca lé beugét visi misi PAS baru. Jadi ulama keupeue tujuan geujak beuet meunyoe nyan hai geupeudong di Aceh nyoe? Keupeue beuna ék keunan teuma? Kiban cara lôn deungoe, emang ka salah cara neupeugah haba. Hai Teungku, iji ulama cuma geupeugah. Dari masa peranan, dari masa Utsmani mantong. Teungku Mufti, hai. Ulama ngon umara jisapat, Teungku Mufti, meunyoe ka sapat nyan berarti kon lé ulama bak takheun bui. Bah gata lôn peugah, seubab lam ata nyan na politik tulak tarék, seubab sistem tanyoe hana goe demokrasi. Ya, beutôi. Mungkin meunoe maksud hana mungkin hana ka tarék-tarék keunan dalam. Ya, peugah mungkin, iya, maka jih leubeh hayeue daripada ureueng-ureueng nyan. Mungkin paham droeneuh leubeh hayeue daripada ureueng-ureueng nyan, nyan kurang muphom droe ku, ka meunan. Waalaikumsalam. Mungkin paham droeneuh leubeh hayeue daripada ureueng nyan mungkin. Karena sabab peue, jiôh droeneuh jak beuet daripada ureueng-ureueng nyan jak beuet. Bukan masalah jak beuet nyoe Teungku. Masalah pemerintah berarti kiban cara tapeudong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lanjut. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lanjut, lanjut, cepat. Nya meunan neubi watée keu lôn that, nah. Teungku Mufti nyang pertama geupeugah, demokrasi adalah jalan. Nyoe keu pemahaman nyang salah dan hanjeuet tacok sebagai pedoman. Karena bahkan demokrasi nyoe terjadi jih pertama lam nanggroe phon peugah demokrasi nakeuh Italia. Nyang jalani demokrasi phon Italia, nyang keudua keudeh di hu Amerika lé Yahudi, kemudian nanggroe Israel. Nyang peureulée lôn peugah, demokrasi nyoe adalah bahasa dari bahasa Yunani, nyang taadopsi uroe nyoe na kheueh peurkataan dari salah sidroe ureuëng nyang nan jih Aristoteles, pakar demokrasi dari Yunani. Betul, betul. Kemudian, latar belakang Aristoteles nyoe adalah sidroe ureuëng Yahudi nyang jameun awaknyan ingin dihapuskan kerajaan, ingin dihapuskan sistem monarki. Karena pakon dihapuskan sistem monarki? Pemikir, pola pikir Aristoteles nyoe, pola pikir jih carông. Nah, untuk peue? Untuk dibangkitkan semangat rakyat agar dilawan diktator, dilawan sistem monarki nyoe, sistem kerajaan, karena sistem kerajaan jih pemimpin diangkat, kon dipilih. Jadi, meunyoe kana pemilihan di dalam saboh negara, arti jih peue? Semua droeneuh lôn mandum berhak, na hak untuk jadi pemimpin apabila rakyat dipercaya. Nyoe bertentangan dengan Islam. Meunyoe memang ulama geuteupeue bahwa demokrasi nyoe bertentangan dengan Islam, mungkin han geuék. Lôn sependapat, peue dikheun, walaupun ditudoh awak khilafah nyan, awak ISIS nyan, jameun dikheun peue dikheun, demokrasi adalah bentuk-bentuk yang menghilangkan agama Islam. Cara yang dipakai adalah ureuëng Islam sendiri, ureuëng Islam nyang carông diyue lawan Islam dari dalam. Hampir sama pengaruh jih nyoe, pengaruh jih nyoe hampir sama ngon Yahudi jameun. Cuma uroe nyoe lé ureuëng droeneuh neupakai sistem nyoe dalam Islam untuk terjadinya pemimpin neuharap keu jroh. Teungku, ateueh nama geupeugah ka meuraon-raon, ka meuraon-raon, maksud jih meunoe lôn peugah. Antara hak dengan batil ka meujampu, dua boh kemungkinan. Kebanyakan kemungkinan adalah menang ureuëng nyang salah. Di saat menang ureuëng nyang salah, maka nanggroe nyan akan brok. Menang ureuëng nyang beutôi. Lôn koh bacut, lôn koh bacut bak ka panyang that nyan. Penonton hai deungoe lé nyan. Jadi nyang tujuan tapeugah jinoe, ulama peue jeuet geuék keu pemimpin peue han nyan sagai. Anjeung nyoe demokrasi berpecah belah. Ya, lagèe nyan mantong. Karena menurut meunoe nyoe lôn peugah haba lé bacut. Oh, payah tarupah mi, mandeh hana sampai beungoh hana pi. Jadi meunoe. Jadi pih nyang ka nanggroe tanyoe na geuék ka ulama. Na geuék nyang meunang angkeu nyan tok nyang Banda nyan, Aceh Besar tok nyang meunang adék Abon Teulimum. Toh nan almarhum. Toh lé nan adék almarhum Abon Teulimum. Nyang nyan pi wakil bupati lé. Ah, Walid Husaini nyan tok nyang na. Jadi jinoe kiban hina-hina Walid Husaini. Berarti tingkat Walid Husaini mantong jihina-hina, pulang ulama laén berarti keunan ék keunan. Jinoe Walid Husaini ngon bupati mantong, wakil ngon bupati hana akur. Nyoe geupeugah lé Walid Husaini nyang bupati laén jipeugah, nyan nyang beu lôn deungoe. Meunoe, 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 nyang geukheun ulama nyan nyang teuh. Nyang geukheun teungku nyan nyang teuh, nyang geukheun Walid nyan nyang teuh. Iya. Kaka, tolong jaweueb lé bacut, hai Teungku Kaka, meunyoe label jaweueb, ulama, jaweueb ju, bèk panyang-panyang. Bèk panyang-panyang that. Meunyoe label ulama kan, na kheueh bak prinsip gobnyan geuteupeue huköm Allah dan geujalankan peue peurintah Allah dan Rasul-Nya, dan carông dalam geujelaskan huköm-huköm Allah dan carông geujelaskan huköm-huköm nyang na nyang geuba lé Rasul. Nyan teungku pih jeuet keuh? Kon. Kon meunan jih. Kon, meunyoe lagèe geula. Teungku han jeuet geufatwa, teungku. Nyoe teungku han jeuet geufatwa. Meunyoe ulama jeuet geufatwa. Ulama. Nyoe Walid Husaini memang na roh dalam masalah fatwa agaknya. Ah, meunyoe Walid. Ulama nyan soe tunyok. Deungoe lé. Sidroe-droe. Ulama nyan soe tunyok. Ulama nyan kon ditunyok, berarti ka iakui lé rakyat, berarti nyan ulama. Ateueh nama ka malém ka geufatwa, na geuteubiet fatwa ka ulama nyan, kon hana meucéh peugah-peugah lé gob. Oh, padub droe na ulama di Aceh? Oh, Oh, nyoe nyan nak tanyong Teungku bèk sinoe, neujak aju bak kanto, peue nan inoe, kanto Kementerian MPU inoe, MPU, neujak aju keunoe bak MPU, neujak aju neupeuriksa aju na inoe. Baru jeuet tatilik nyang nan-nan bak kanto MPU nyan na geuék keu caleg. Ka meunyoe sekelas Walid seluruh Aceh inan, bèk lé, Teungku. Seluruh Aceh na nan ulama lam kanto MPU Aceh. Mandum na, termasuk Walid Husaini na roh lam. Ka meunyoe sekali pun Walid Husaini neupeugah keu ulama, hana lôn tu'oh peugah, Teungku kakak. Ya, ilôn hana uturi cit gobnyan kan. Karena sebab nyan dayah Seulimum nyan bina dayah nyan. Rayeuk dayah nyan sang ngon Samalanga dayah jameun. Ya, berarti watèe meuninggai Abu Seulimum, sigohlom nyang ka aneuk gobnyan jeuet pimpinan dayah, gobnyan mat nyan dayah nyan. Jadi, meunyoe dub nyan gobnyan ka hana ideungoe fatwa, soe laén nyang deungoe teuma. Karena meunoe tujuan lôn tanyong bunoe, peue meunyoe gohlom geuék ulama meusigoe pih bak peumimpin di Aceh, jadi soe-soe nyang ék jinoe ka salah tapeugah, ci bah geuék ulama geutabi peuluang. Kon, nyang keu lôn beulajar dari Walid Husaini, berarti bupati ngon wakil hana akur. Berarti Walid Husaini fitnah keunoe, jih bupati fitnah keudeh. Meunyoe ka meu'en fitnah. Walid Husaini, Adun. Adun, teupeue partai Walid Husaini? Kan masalah partai ngon hana nyoe Teungku, nyoe peureulèe peugah ulama peureulèe peugah. Hana meulèe partai-partai nyoe partai jih. Partai nyan cuma jih, cuma kendaraan politik tok untuk menuju parlemen. Nyang keu partai nyang usung hai Teungku. Kan, kan masalah nyang partai. Bukan cok nyang droeneuh peugah. Nyoe ka buet teukelas bupati nyan wakil bupati kon bagian kon peranan ni. Kon anggota dewan jiintervensi lé awak-awak nyoe. Bukan cok nyang droeneuh peugah, nyang kau peugah mandum. Nyang beutôi, nyang beutôi ulama duek payong, duek payong nyang salah tadi geupeurintahkan nyoe salah, bèk keunan nyan. Awi nyan, rhot lam jurang. Nyang beutôi ulama meunan, teungoh jeuet pemimpin keunan, teutap dalam bahasa teunak. Iya, ulama hana geuék keu pemimpin hai Teungku. Hana geuék di bawah nyan. Untuk gusong pemimpin, muphom. Usong ngon ék lé na muphom. Ka lheueh peugah gob bunoe kon. Ka lheueh tapeugah bunoe, jadi dah ada mufti. Ka mufti katuri Walid Husaini geutanyoe. Nyan tok geutanyoe bak ka katuri. PDA nyan teupeue partai. Nyan partai ulama cit Abu Panton almarhum. Na teupeu. Gak pat teupeue partai. Partai ulama cit. Walaupun ka teupeue, ka Teungku Mufti ka teupeue Abu Panton nyan. Nyak keunoe kajak, nyak kupeuleumah atau lôn mati. Jadi, duek partai Abu Panton nyang peugét pakon hana neukomplain, pakon jinoe neukomplain pa. Nyan nyang peureulèe taneuk peugah. Toh hana komplain, toh hana komplain, peureulèe peugah PDA hana meunang dari jameun. Rakyat Aceh jih hana peucaya nyan. Jinoe nyang pemodal, berarti meunyoe keu tingkat ulama hana neupatéh, lôn hana soe peugah lé nyang toh nyang neupatéh. Ilôn keuneuk patai ulama hana patai hana. Ateueh nama ka nyan ka Nabi dalam agama. Ah, jadi aku balik-balik ujong. Dalam patai hana. Ya, oke, ya. Apa ureueng teumeunak Abu, hai tadeungoe. Oh, beutôi, man. Kon nyoe tapeujeulaih hai tanyoe kah hana. Abu nyang peuet neupeuet ureueng teumeunak, beuh, nyoe neupeuet ureueng teumeunak. Oke, bingung tu. Lakèe idin. Teungoh huru-hara, sistem teungoh huru-hara, hai tanyoe lagèe nyoe nanggroe. Tapeuduek bak gobnyan, gobnyan mubalot. Ah, peureulèe peugah, meunyoe memang geuneuk göt, neupeureulèe göt, ureueng nyoe nyang kana nyoe jeuet geupeusaboh. Ya, sabab nyang peusaboh ureueng Aceh adalah ulama. Meunyoe ureueng Aceh han geupeusaboh, nyan dari sejarah takaji. Nyang peusaboh ureueng Aceh adalah ulama, kon ureueng laén. Beutôi, beutôi, beutôi. Meunyoe tatik ulama, keunan banjara meusaboh, sedangkan rot noe pih na ulama, rot deh pih na ulama, rot deh pih na ulama. Kon masalah nyoe, berarti kon masalah jih, mana masalah jih noe, watèe geuék nyan modal jai taabéh, han mungken hana geutarek pulang. Nyan sistem ureueng dagang nyan meukaji lôn, nyang keunan benci u demokrasi nyan nyang keu meunan. Meunyoe nyang peugah khilafah, hah? Teulat hai teubiet kata-kata nyan, Ago. Ilôn keuneuk Jadi meunoe. Jadi meunoe lom. Jadi peumimpin jinoe boh bak tanyoe, boh beuranggapan. Meunyoe watèe peutuju geuék phon nyan gak seutôt ulama. Nyang meunan. Ban ka jak keu peumimpin na geujak lom bak ulama ureueng nyan. Beutôi, beutôi. Na geujak. Na geujak. Na geujak. Na geujak. Na geujak. Geujok seumbako saboh kah? Geujok jakrong kah? Bukan kurang agak malah watèe masa zikir nyan, biasa jai geujok badan dayah, nanti balè-balè dayah masjid-masjid. Oh, hana patéh sajak dah, cik. Hai, beranggapan nyoe jak timu ku patéh saboh-saboh je meunoe je ureueng. Hana, nyan pemerintah berarti tok keu para-para dayah, masjid, balè, bahkan balè pengajian ubeut. Tapi kon, lôn berarti inti jih meunoe Teungku kan. Sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Tapi lôn peugah haba lé berarti. Beutôi untuk ulama, hana nyang hana geubeutôi. Nyan keuh neupeugah ulama hana geubeutôi. Kon, jeuet neuba nyang ulama nyan. Kon, kon, nyan ka. Sidroe-droe, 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 hai. Deungoe lé sidroe-droe pun lôn neupeugah lé. Masalah pribadi hana geupeugah, katanya masalah pribadi, orang cerita ulama hana geupeugah, hana geupeugah katanya. Meunoe, meunoe Teungku Kulat. Maksud lôn, berarti meunyoe ka jiék nyan, dum soe ék nyan, berarti meunyoe ka roh modal keunan tarek balek, nyang keu dari inan hareuem demokrasi nyoe. Bak kampanye kon ka kon. Maka jih sistem demokrasi nyoe han layak ijalankan di Aceh. Maka jih ulama bèk keunan lam mata peunyakét itam nyan keunan. Muphom kon Teungku? Jinoe takaji nyang biayai partai pat pun memang péng droe geuh ulama nyang geupeugah partai pat. Han mungkin partai péng droe, meunyoe péng droe geucok, berarti watèe peuranan, watèe meunang ka geutarek balek. Mungkin ka teun-teun deuk inan. Berarti lam sejarah nyoe hana pernah, pernah lam nanggroe Aceh nyoe, jai ka meutak-tak nyan teungku-teungku gara-gara hareuta hana sép-sép bagi. Ulôn nyan deuk nyang ka tageusut keudroe geuh. Kaji, kaji ilèe. Inti jih nyoe, inti jih meunyoe ka geuék keunan ulama, pasti ka na politik dagang inan. Ka meudagang inan. Meunyoe ka lheueh geujok, jatah geucok pulang. Nyan beutôi, hana lé dawa. Iya, nyang keu nyan keuh maka jih bèk lé tangga tanyoe peugah bunoe di apa nyan, dipeugah tanyoe keu ulama, hana peucaya ulama. Kendaraan pun ka hana beutôi watèe. Meunoe, meunoe, Syuk, Syuk, si Syuk, meunoe jih bunoe kon hai bi nyan, hai bi peugah teuntang ulama, karena nyoe tapeugah teuntang ranah ulama. Nyan ekstrem, leubeh ekstrem daripada peue-peue laén nyang tapeugah teuntang ulama. Iya. Tanyoe maksud jih hana bunoe. Engke, man jih hana deungoe gob haba. Habéh lé tadiskusi sama-sama, tapeulurus bacut-bacut, tapeulurus bacut-bacut, nyoe salah tapeugah haba keuh. Hana deungoe jih. Jadi pike tanyoe hana ék takalon ulama, pike. Tanyoe sayang keu ulama. Iya, nyang keuh sayang tanyoe nyan, nyang keuh bèk keunan geuh nyan, bèk lam peunyakét itam nyan. Beutôi, beutôi. Nyan na backing likot. Jadi meunoe na toke likot. Jadi na lôn deungoe kon bak khutbah masjid meunoe geupeugah. Meunyoe kon ureueng nyang gèt nyang peutimang politik, maka ureueng jahat akan dipeutimang politik. Jadi hanco teumandum. Jadi gara-gara kata-kata nyan keuh ureueng geutanyoe dan ulama berkecimpung dalam berpolitik gara-gara kata-kata lagèe nyan. Meunan. Iya, nyang keuh bak berkecimpung nyan keuh salah arah. Doktrin deungon kata-kata dua krek nyan toh. Kan geukaji putra jih lom dalam keuh. Betul. Dari toh péng jih, péng partai nyan, lah, dari bulan ni. Péng partai nyan hana jak jok lé pemerintah, dari péng iuran droe. Bak partai hana jok péng lé pemerintah meunyoe kon péng droe keudroe sut keunan. Keucuali watèe ka meunang, ikira kursi lé Kesbangpol, nyan bayeue. Ma meunyoe hana meunang? Iya, lheueh nyan ka tulak dari lom, padub droe, beutôi, nyan, padub droe lé lawan, padub droe jok péng. Beutôi, beutôi. Mungkin nyang keuh nyan ka politik dagang di dalam. Maka jih ka hana beutôi. Lôn seudeh that, lôn seudeh that Teungku ka watèe geujak wilayah-wilayah, teungku-teungku geupakat nyoe tagabong dan tanyoe tapeugöt partai politik. Lôn peugah kan, lôn peugah bak Teungku Samalanga sidroe, Teungku, nyoe nanggroe, nanggroe Jawa nyoe, dub cucoe Nabi Habib Rizik ipeulop lé token lé awaknyan. Hanjeuet anu politik Islam inoe di Indonesia nyoe. Peue lom teungku-teungku lagèe tanyoe. Lagèe Walid di Lhoknga. Dup geubeuet Yasin inan di Masjid Raya idrop geuh. Pat na geubeudôh teungku-teungku laén. Nyan di Masjid Raya, nyoe geupeugah politik. Nyoe kan sayang, meunyoe lôn setuju kan geudukung mantong, geudoktrin lé ulama, lagèe awai tameusaboh, lagèe contoh jih nyoe, lagèe Partai Aceh geupeubreuh padé, oh meunyoe hana gèt, lagèe Irwandi, ikeue Abu Tumin, oh hana gèt ipeubuet, dirasakan keudroe. Tapi meunyoe uroe nyoe ulama talat-lat foto ulama rata sagoe dikoh keunoe dikoh keudeh. Kan sayang jeuet ulama inoe. Ulama igoe i Jawa iprok-prok jaroe. Songkronyo, hai, time lain Songkronyo, na teuingat sejarah Songkronyo. Leubeh bak ulama lom peue nyang hanjeuet di. Cuman kan ka sayang uroe nyoe ka meulomba-lomba jinoe. Lagèe Abi Lam Pisang. Lôn meureumpok Abi, lôn klik, lôn peugah bak Abi, meureumpok daerah Meulaboh, peue Abi. Abi uroe nyoe jeuet panutan ulama, uroe Nabi kan meu'en politik takot hai com lé jaroe neunteuk Abi. Betul, nyan ada wak. Sayang that lôn. Beudeh ngon droeneuh salah-salah guru, salah ureueng-ureueng laén neunasihati lé droe peue nyan, Abi peue nyang neuseutôt dari partai gab that nyan. Droeneuh ureueng pendiri PA cit. Tubuh Khaini ureueng pendiri PA, tapi uroe nyoe tubuh Khaini ka geujak gab sapat teungku bina mandum. Bai kheun lé dewan singoh koh 10%. Bai kheun lé nyoe lam nyoe hanjeuet nyoe. Nyoe ka bipeng jeuet lé siat keunoe. Nyoe untuk aspirasi lôn jok keu gata nteuk. Bak ikoh nyan nah, bak hana beutôi lam parlemen. Hana beutôi lam parlemen nyan. Sayang that teungku. Lôn sedih. Sedih that. Ka beutôi, miseue pemimpin ulama ka hanjeuet, ya kan? Hanjeuet tapeuék keu pemimpin keunan. Jadi, nanggroe hana beutôi lom teungku, nanggroe hana beutôi lom. Ya, beutôi. Ciri-ciri ureueng nyang jeuet tapiléh ukeue kiban. Jinoe nyang ka tacok dari kepala kombatan hanjeuet cit. Dari kepala peue tacok inoe? Meunyoe bak lôn, teungku, nyoe secara pribadi, teungku, secara pribadi ka. Meunyoe takalon tokoh-tokoh tanyoe Aceh di Jakarta, Nasir Jamil, Rafli, ureueng-ureueng nyoe, ureueng nyoe beuhe bak peugah haba, tapi cok tindakan Jawa nyoe hana diboh yum ureueng nyoe mandum. Pakon sabab? Kon dari pemberontak, kon dari ureueng meulawan Jakarta. T.A. Khalid kiban geupeugah haba. T.A. Khalid meuapui geupeugah haba teuntang keu Aceh, teuntang MoU, tapi hana iboh yum sabab kon dari kombatan. Ikheun lé Jawa hai ka ngon kah kumuprang, ka ngon kah kumeudamé. Jadi ureueng laén nyoe tapeuék Abdullah Puteh, nyan ikira ipeukhém idéh Jawa. Tapeuék dari pemberontak, pemberontak dak segala soe taneuk peuék toh nyang galak. Lé nyan bagian ulama, ulama geuduek bak keuneuk droe geuh. Na muna geu-backup mandum. Sabab ikhém Jakarta nyan, meunyoe tapeuék apa-apa sertoh inoe di Aceh nyoe ikhém. Maka jih soe teupeu tapeuék aju, Berarti lôn teungku kak lôn koh berarti na tingat neu watèe berosa watèe pemilihan presiden. Ya. Berarti kaum ulama kan sebagai penyempurna, penyatu ureueng-ureueng nyoe mandum. Berarti Walid Nur rak Jokowi geudong ke? Berarti nyang laén ulama laén rak Prabowo geudong. Berarti duek Walid Nur jikheun sesat nyoe-nyoe jih, nyoe-nyoe jih. Berarti pulom apa-apa boh nyan geuék pemimpin. Nyan baru tingkat geudukung untuk ka jipeugah nyoe jipeugah jih. Dai tujuan geuh nyan tanyoe muphom untuk mempersatukan nyan mandum bèk meupecah beulah ureueng tanyoe nyoe. Karena, iya, karena tanyoe saboh tujuan tu mandum. Soe nyang meunang, meunang keudeh. Nyoe pulom geuék pemimpin duek na, bro. Jadi nyang ka jeulaih soe ma, peue ulama ataupun dari mantan kombatan GAM ataupun dari politisi ataupun dari aktivis. Nyoe aktivis na Syekh. Nyan hanjeuet, nyan teungku, nyan peunyakét. Peunyakét rayeuk teungku, nyan ureueng peugacok ié. Meunyoe nyan kan, meukeukeuci hanjeuet tapakè. Nyan kon, tapi nyoe jinoe kon nangkeuh PR nangkeuh tipu tu. Berarti diskusi singoh-singoh, payah tamikir soe nyang jeuet tapeuék. Nyan tu PR. Ya, hai dah nyoe. Mantap PR berarti soe nyang tapeuék. Sebab nawaitu ureueng seumiet nyan pernah. Nawaitu ureueng dan keimanan ureueng nyan hana teuo. Sabab Teungku kan. Meunyoe taneuk peuék ureueng-ureueng seulapeh bulée lagée jinoe tapeuék meuseu Haji Uma, nyan gak péh rapai keudeh. Ka beutôi. Dum nang nyan kan hanjeuet ipeukhém lé gob peue peumimpin nyoe. Dum presiden kiban Finlandia, peue kheun nyan teungoh prang ngon Rusia, matan peulawak kiban hanco nanggroe. Berarti ka beutôi kan? Kon bidang droe. Berarti, kon bidang droe. Ilôn meunyoe ulama kan, ilôn lôn meudoa, "Ya Allah Tuhanku, neubi ulama bék rôh lam politik, bék meunang ju partai ulama, jinoe ulama geupeusaboh mandum. Toh nyang salah nyang geutegur. Peue salah dewan nyoe geutegur. Bék rôh keunan, nyan bék meunang ju, sayang that teuh." Até ikheun ngon Teungku proposal, ka jeuet keu dewan. Uroe nyoe teutap na koh 10%, meunyoe hana, hana ngon geujok keu tim ses, hana ngon geubayeue péng gob. Ilôn adék mak lôn Teungku ék dewan, meunang dewan, tapi meucawa cit. Droe geupeugah meucawa. Teungku, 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 berarti na tem neudeungoe berarti peudong proposal, peudong dayah murit tan berarti péng mantong ngalir sabe Teungku. Na tem neudeungoe nyan. Na, i gampông lôn na nyan. Watée takheun-kheun meunan keu Teungku, berarti jipeugah nyoe sesat, hana galak di Teungku. Nyang keu dari nan keu mindset ureueng Aceh nyoe, ipike ka Teungku ka bang meuturban ka beutôi mandum. Hana beutôi. Meunyoe ka bak péng nyan, peue nan keu nyang baca Juma beutôi kheun ureueng nyan. Nyoe tapeuturot hawa ngon nafsu, beu beuteungku ipo seuruban keuh? Nyang beutôi. Beutôi. Nyan lôn hana lôn bantah lôn. Lôn hana lôn bantah nyan. Beutôi. Sabab lôn meukeue-keue mantong na dayah lôn. Nyoe dayah, nyoe dayah belekan dari DPRA duek data Jokowi na ju. Tapi bak plah persen nyan, nyoe Teungku, meunyo hana lôn plah persen, nyoe hanjeuet keu dayah. Inoe padum. Hana teupeu pajoh lôn cit geukheun keuh, hana teupeu pajoh hasil nyan bak lôn hék keu uroe-uroe keuh. Uroe-uroe. Kon, jadi jinoe tanyoe beu objektif watée teumiké, bék nyang ka ipeugah lé gob ka beutôi mandum. Ya. Nyang meunan Teungku Walidin. Beutôi, beutôi. Beutanging dua sisi cit. Nyoe hana jeuet peusalah lé nyoe haba ureueng, iteunak teuh. Iteunak teuh beutôi Teungku, sabab ka realita di lapangan. Iya. Nyoe realita di lapangan dah kalon awak nyan di luwa, hantom jikalon berarti, hantom jiwoe u Aceh kiban berarti. Tanyoe dalam ureueng nyan hantom muluk. Kok pet tu, kok pet. Nyan kan meunoe, maah lôn peugah, partai PAS uroe nyoe, watée geubeuntuk partai PAS phon, nyan tuboh Khaini, tuboh Khaini ureueng politik lam partai Aceh. Abi Lam Pisang, ureueng peudong prang nyan Abi Lam Pisang, ureueng peudong PAN Taliban nyan di Aceh Raya. Ureueng peudong partai PA cit, tapi ureueng nyoe pakon ureueng nyoe haus keukuasaan. Kon geupeukong saboh. Karena toh nyang salah geutegur. Iya, makanya kan takalon jinoe kan. Bèk tapeurahô, ipeurahô ulama dum, teungku-teungku. Iya, iya. Tak jai ka, toh tapiléh kombatan GAM, korupsi cit lagèe Aceh Utara kan. Beutôi, beutôi, beutôi. Berarti nyang keu tipu toh, nyan, berarti payah taubah keu sistem-sistem korupsi nyan toh.